Ya, betul tu. Dan semestinya kita punya playoff kali ni tak lengkap tanpa penaja-penaja kita. MSL Championship musim kedua ini dibawakan khas kepada anda oleh Muntun, penaja rasmi Susano.my Malaysia, rakan media rasmi iaitu Gamers. So yan, may mga cosplay dito. Cantik permainan daripada pasukan MSUS Kais menjadi special migration digunakan khas untuk mencuri slot, dan apabila adanya balik requiem dia boleh gunakan untuk elak daripada kereta semua crowd control. Jadi sukar sebenarnya berada untuk pasukan European daripada serangan movement daripada Jom dari keluarkan hasil ini adalah Hamilton Hall. Kalau dia tidak buat jadi mudah saja untuk dijatuhkan. Sekarang pemilihan presiden MSUS Selayar dengan 29,000 gol. Wow. Dengan 28,000. Tadi kita kata 3,000 gol jumlahnya berpihak kepada UPN. Ya, benar sekali. Itu satu orang kata apa, counter attack daripada pasukan MS terhadap UPM yang agak leka sebentar tadi. Mereka mungkin sedikit terlalu yakin apabila cuba mendapatkan blok tersebut, namun itu mereka dihukum terus. Dan kali ini advantage dari sudut gol dapatkan tidak begitu satu pada pasukan sekalipun. Hanya 200 gol, 300 gol saja turun bisa. Jadi perlawanan ini masih lagi boleh dipilih siapa. So ayan, maghanap po ako ng ingredients saan ba yung ano nila? Maghanap ako ng, ayun, may naglalaro dyan. So ang makarelate dyan yung mahilig lang maglaro ng mga ML. So ngayon bili ako ng oil, pero maghanap muna ako ng yung isang ingredient kasi mag-try ako ng potato on the stick, which is I have premiered that before. Potato tower yung nakalagay doon. Potato tower. So ito ngayon, ako na mismo ang mag-try kung kaya ko bang gawin yun. Magbili lang ako ng powder para imimix doon. So di ko alam kung anong klaseng powder, but merong potato starch dito. Potato starch, but gusto ko yung ano, yung parang may mix na siya, may mixture niya. So hanap tayo yung parang pang ano na, pang fry. Ito siya para sa tempura. So gusto ko lang yung ano. Ito yung custard. Ang gusto niya tayo, custard powder. So ayan, Japanese flour. Siguro itong potato starch. Try natin ito. So maglagay lang tayo ng yung isang powder para crispy siya. Breadcrumbs, ayan. So try natin ng breadcrumbs. Orange breadcrumbs. So try natin tong orange breadcrumbs. Shop tayo. Wala bang trolley dito? So walang trolley. So ito try natin itong ayan. And then what can I get more? Deodorant. Okay. I don't need deodorant. It's so heavy if I bring that. Oh, may eggs doon. Kunti lang pala yung ano nila dito. Yes, sir.
Doon na lang ako sa shop magbili ng oil kasi mabigat. So, ito na lang muna. So, yan. Para hindi ako magbitbit ng oil. Kerana itu pada waktu yang tepat, dia masih lagi tidak boleh menyerap banyak damage. Dan kita launch yang seterusnya masih lagi service So, ayan po yung ayun nila.